Jesu Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 14, a neu 22 pan 33na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah upna le launa thu tawmkhat i kikup ding ka deih hi. A masa pen in ah tuni i theihsa mah bangin ah nungzuipite in ah Topa Jesu a muh ciangin ah a masa penin sikha san a launa thu i thei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in lau kei un, keimah ka hi hi a cih ciangin ah Peter in ah Topa Jesu kiangah, tua hi leh Topa aw, nang kiangah kong pai nadingin ah thu hong pia in a cih ciangin ah Peter in ah tui tungah hong pai in a cih ciangin ah Topa Jesu zong tui tungah pai ahih manin Topa Jesu pai mah bangin ah Topa Jesu kiangah Peter pen tui tungah pai hiathiat thei hi. Nuamtakin pai hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in hong pai in a cihna tawh a pai ciangin pai thei hi mah taleh, tua lai-ah tuihual a muh ciangin ah, huihpi nung a muh ciangin ah Peter lau hi. A lau tak ciangin ah tui tunga pai ahih lam kiphawk ahih manin ah a sungah a kia dingin ah om hi. Kia dektak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah hong hon in a cih ciangin ah Topa Jesu in honkhia hi cih thu hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in ah eite nuntakna ah bang phawksak hiam? Topa Jesu in ah ka nung hong zui in, ka thu mang in, ci-in ah amah in ah na singlamteh pua in ka nung hong zui in ci-in ah hong sam hi. Tua ahih manin ah eite in ah i singlamteh pua in ah Topa Jesu nung i zuih laisiah pen Peter in ah tui tunga a pai theih mah bangin ah nuam i sa ding hi. Upna tawh, muanna tawh ama nung i zuih ciangin ah nuam i sa ding hi. Ahi zongin ah innkuan sung buaina ahi zongin, nasepna tuamtuam pan buaina ahi zongin, sum le pai hang tawh ahi zongin, a tuamtuam, a tuamtuam leitungah buaina tampi, huihpi nung tuihual bangin, zinling bangin i tuak ciangin ah i zuihpa Topa Jesu kimangngilh kha thei a, tuate i muh khak ciangin ah tui sungah Peter a kiat ding bangmah in ah kikia thei kha ding hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate nambat khat a i ngaihsutna, i ngaihsut dingin ah Topa Jesu in hong sam ahih manin, ka nung zui in ci ahih manin ama cih bang zui leng Peter in ah tui tungah a pai theih bangin ah a pai thei ding hi hi. Adam le Eva in zong en lehang, Pasian i a vaikhakna, a kam vaikhakna zui hi lian leh buaina om lo ding hi. Ahi zongin dawimangpa'n a zet ciangin ah, singgah a nek khit ciangin ah buaina om hi. Eite in zong i nuntaknate ah Topa Jesu nung zui hi lian leng, ama i hong sapna bangin ah pai leng, ka nung zui in a cihna noptakin ah zui lehang buaina om lo ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah tuate i zuih khak loh a, upna muanna sangin ah launa, lungkhamna a liat zawk ciangin ah buaina hong piang hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah eite i nuntaknate khat le khat kisik ni. Pasian tungah ka upna sangin ka launa, ka lungkhamna lianzaw hiam? Amah ka muanna sangin kei le kei ka kimuanna le midangte ka muanna lianzaw hiam? Pasian muang nawn loin midangte ka muante muan a bat loh ciangin ah ka lung a kia kha hiam cih kisittel ni. Tuni in ah Pasian tungah upna i neih laiteng, muanna i neih laiteng, i upna bangin, ama kam vaikhak bangin i gamta thei ding hi. I upna a kiam ciangin ah lungkhamna om ding hi. Ahi zongin ah a tawpna a lungnop huai mahmah veve khat ah, tua bangin ah launa tawh i kidim hun ciangin ah zong, Peter in zong tui sungah a kiat ding ciangin ah Topa hong hon in a cih ciangin ah Topa Jesu in honkhia teitei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei a dingin a lungdam huai in ah, i upnate launa in, linna in hong buaisak ciangin zong, Topa Jesu phawk kikin Topa hong hon in ci-in ah i ot ding kisam hi. Tua hi leh aman hong hon teitei ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a masa pen in ah i nuntaknate nuamtakin i kalsuan nop leh Peter mah bangin ah Topa Jesu i sapna zui-in, ama i kammal zui-in ah tui tungah i pai thei ding hi. A zenzenin i kiat khak leh zong hong hon in ci-in ah huhna kingen thei lai hi. Tua hi leh Topa Jesu in a hun lapin hong hon ding hi cih phawk ni. Tua hi manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho i lungngaih khawmin bangtan upna nei ka hi hiam? Bangtan muanna nei ka hiam? Bangin ka nuntakna hong lausak a, Pasian tawh kikhensak hiam? Hih thute phawk ding kisam hi. Tua khit ciangin ah hih ka buaina, ka haksatna panin ah Topa aw, hong hon in ci-in ah huhna ka ngen hiam, ka ngen kei hiam cih kingaihsun in ah tuni in ah upna muanna i neih zawh nang hanciam ni. Haksatna i tuak ciang zong Peter bangin ah Topa aw, hong hon in ci-in ah huhna i nget zawh nang hanciam ni. Tua hi leh i nuntaknate sungah Topa Jesu tawh kipumkhat in ah Peter le Topa Jesu a tawntung in ah a kithuah khop theih mah bangin ah eite in zong i nuntaknate sungah Topa Jesu tawh nuamsa khawm ding i hi hi. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.